Runtani ang koyo isa ni logi soni bagi bok mate rong thani suri dikai thun thani suri dikisa matanya khani tere bagai sei belake sak khamya belake dukho nami tongha bini rang puja kerin bagai sak sak bakha sikoni tongha inga phali singura bini bakha sikoni te koror khai singwa chulaina dara ingres no bai ki ching bini nukhun sung sar na da basin hamrugoi jeng 10 tia phali 5 tia phali jeng nini ani hiyawoi mono jeng chulaina ni ani komeke haise lokurok mono je puro short film mono hamjak inga tawo bini kaham puro hamjama hake tawo bini jaya chorawo mono hamjak di nang request khai jotoni thani Tinini o video kake sini tara ingras deber manotoi video slamjak nai bongka khoroksa belakenote popular kok borok short film ni actor hniman obono bini video kake tini belakenote bad news no ngai bini nok nok ni tini video slamjak nai bini logi song belakenote sak khamia ungjak tamke sak khamia ka hinba bini logi song ni bahok bisingo pathorungjak abo tabuk abortion khane thakke rang kobma nangnai aboni bisingno sini tara ingras dermani thani basak rang pusa kare bobo khoroksa hani short film rokse kise misa khaine sai tongjamani aboni bisingno tiprasa lokuni thani koika sini tara ingras deborma ani bihigno je mansak tiprasa lokorok subadi anglekun phono palbu male saibu malaya norni thani se tabuk joto tiprasa nini ani hinja karenai subaladi ni saka tara ingras deborma screen no gp number jak aboni bisingno nango jaga tiprasa lokorono sanam musungo sini tara ingras deborma no baksa lokubo sinina te baksa lokubo siniapano engmakana bongka khoroksa ksm kok borok short film ni actor te sungbono joto te subalanya bini nongnukuni borok belakena te wana lajak tabuk sini tara ingras deborma ni bihik belakena sak khamia bari jak te bohok bisungo pathorungjak abono joto tiprasa lokorongno koimung nini ani hinjakari sungjotono subalanya nangnai tei o video no share khere di joto tiprasa ni arono te o video no nuguinai saimateng joto tiprasa lokono kisa misa subana anteng he diba aun bisingno sidini tara ingras deborma ni khoktino khanana ni dorong botam saka sarai sarake video no kisasa nanya di hamba nyorok joto no tiprasa ai lokteng sini shoktiya noni je hamjama seomo no khoksar phano abo bini norokni 80% daraman mai obone sung koyo lokorong thane please ang tebisa request kayo please daron kisa suba baide inge chini je mansak sumon chai to lainai and shokti baina belake hambai singkainor failai je shokti baina belake hambai te kisa request kayo shokti baini kisa seran problem to kha laso bini channel bung sare dine Chini Jora News is entertainment. chini jorani news is entertainment kaisa channel katar kholak ja description link re nai or kisa subscribe khaibeni bini channel katar je kasam tongmani bini channel problem hui tongkha inge basini kisi sa kok sungna बाजै नों बाहाय तong सागरि गिसा तावनि सरि बाहाय तong लेंजों ना कग्र काम के सेमिया ना बहक देसा बहक सावना मारखे ओंखाते एसेसिं बुसि सोंनाम थांलिया बाजैनि बेलाय सरि कन्डिसन नांदों माखना बिनि मुखां मै सानाखना हिंके फाइदे जों असुं नांलासिनो दिनै भिडिअ जेसु माजो सुबा लायनानै जों कष्ट के तंजाजा आइरो कयजन का Masa nona, ingke bono. Sar bosu ko kana, baki pori tong sabono. bota ko hana thimuta an baki bo nama poriyan tong khate ke mote Tension tong jota na. ore ban mathanya khani tere bagai khani tere bagai Ako andara kisam film short film khayma bosu mana tong. kisi hanya ko sa kan Abono ta. Bela khair ko basin hake no khangke. Basin nang tong mai rok se chamiang to na le. Samiana. Ta phaina mas e mas so tar thangnai ni na base. Sung rang puchau ni nang tong hada na base. Khairo hake no khangke. Ge daran ni no khum belai chogya. Nar la ke wan sui tong na short film khayone ganang khai tong hana nai but nok jeng nai borok jeng basago manjar borok se sai manai